Uç beyliğin hayırlı uğurlu olsun Gümüştekin Bey'im. Sağ olasın Tuğtekin Bey. Uç beyliğin mübarek olsun Gümüştekin Bey. Sağ olasın Hayma Hatun. Bu gece Tuğtekin Bey'le birlikte sizi otağımda ağırlamak isterim. Memnun olurum Hayma Hatun. Davetinize icabet edeceğim. Eyvallah. Selamünaleyküm. Aleykümselam. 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 Gümüştekin Bey. Uç beyliğin hayırlı uğurlu olsun. Sağ olasın Gündoğdu Bey'im. Eyvallah. Alplerinle ülüş edesin. Eyvallah. Buyur, buyur otur hele. Hayırlı olsun beyim. Sağ olasın Sungur Tekin Bey'im. Her daim devletimize bağlılığını bir kere daha ispat ettin. Eyvallah. Buyurasın. Şehit olan halkların çocukları ile gülüş edeceğim bunları Gümüştekin Bey. Devletimizin şefkatli yüzünü gördük. Şimdi sıra adaletini görmeye geldi. Herkes bir gün o adaletten nasibini alacaktır Gümüştekin Bey. Ertuğrul Bey ne zaman adaletten bahsetse huzurumuz bozulur. Uç beyliğin hayırlı olsun Gümüştekin Bey'im. Eyvallah Artuk Bey'im. Bu altınları ihtiyaç sahipleri arasında ülüş etmekten şeref duyacağım.